أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام محترم ناظرين سلام عليكم ورحمة الله وبركاته سو پرتم آ مہان ولادت نا موقع اوپر شہزادی زینب علیہ السلام اللهم صل على محمد و آل محمد نی ولادت نا موقع اوپر آپ سو نے خوشحالی مبارک انی دعا چھے کہ ہر سال આવો ખુશી ભર્યો દિવસ હરેકને નસીબ થાય ઇલાહી આમીન. આજ રોજ અમો એક શખ્સિયત એક કનીઝે ફાતિમાનું ઓમાજ કરવા ચાહે છે અને આ તારીખ પાઝા ગોતેલ નથી, મતલબ કે આજે 10 સાલ થશે કે તે શખ્સિયત તે કનીઝે ફાતિમા 5 મોહરમ 1432 10 ડિસેમ્બર 2010ના તે શખ્સિયત તે કનીઝે ફાતિમા તેઓનું ફેમિલીને છોડી દુનિયાને છોડી અને અલ્લાહની રહેમતે પહોંચતા હતા. તો તે શખ્સિયત બીજું કોઈ નથી સિવાય કે અમારા માવિત્ર, અમારા વાલિદા મરહુમા મરઝિયા હુસેન રાશિદ, મહોરદાર મરહુમ અનવર અલી ગુલામ હુસેન દાયા. અમારા તમામ ફેમિલી અનવર અલી ગુલામ હુસેન દાયા તરફથી હું શુક્રગુઝાર છું મેફિલે ઝૈનબના સંચાઓથી કે જેઓએ તે સમયમાં અમારા માવિત્રનું શોકસભાનું કાર્યક્રમ નક્કી કરેલ. હાલમાં આપણે સાથે મળીને તે વિધેયોને જોશું અને આશા છે કે તે વિધેયો આશીર્વ હરેકના દિલમાં આ યાદગીરીને ફરીથી તાજી અને જિંદા કરશે. આખિરમાં મારા વાલિદૈન તેમજ તમામ મરહુમીનને એક સુરે ફાતિહાથી ભૂલશો નહીં. જઝાકલ્લા. સલામુન અલૈકુમ વરહમતુલ્લાહ વબરકાતુ. थक के सो जाती है माँ. मोहतरम हाजरीन, मारा बलियो मारा भाइयो हमारी माँ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. આજ રાત્રિએ ઇમામ હુસૈન અલી સલામ 30મો અને બીબી સકીના અલેહા સલામની વફાતના સહારે એક મહાન કનીઝે ફાતિમાનું ઝિક્ર કરવા માટે હું ઉભો છું. તે છે આપણા મરહુમા હાજિયાની મરઝિયા બારી ગુલામ હુસૈન દાયા, કે જેને બધાએ મરઝિયા મામી થકી મરઝિયા મામી થી પુકારતા. તે મોહતરમા આપણી પારિસની સમાજમાં અને ખાસ કરીને મહેફિલે ઝૈનબની જમાતમાં મુસલસલ 25 વર્ષની સેવાનું અંજામ આપેલ હતા. પણ આજ રાતના શોક સભાનું મનાવવાનું કારણ એ બી છે કે આજે તેના મરહુમ વર મરહુમ શોહર મરહુમ અનવર અલી ગુલામ હુસૈન દાયાનો દિવસ બી છે. મોમિનીન, 18 વર્ષ થઈ ગયા કે આપણે મહેફિલને તે મહાન સભ્ય અનવર અલી ગુલામ હુસૈન દાયા આપણા થીન વિખૂટા ભરી દે છે. તે બંને મરહુમીને મહેફિલે જઈને પોતાની દુઆઓમાં કદી ભૂલશે નહીં. એક દિવસ
Marhum Mulla Asgar Jafar ek Mahan Alim Rabbani Apikoma Tini Tananarivni Ashani Majalisma Farmavia Ki Sagavala Marhumini Facha Khani Ene Facha Ma Yad Karu Ke Ajabni Vatnati Te Navaini Vatnati Shamade Karan Ki Ito Api Faraj Yad Se Pan Marhum या मरहुमा ना नेकियो पर अमर अमल करूं अने तेरा ऊपर मद्दे नजर रखूं अने इब्रत हासिल करूं ठीक कमाल नहीं बच्चे तो ते दर्श हासिल करो माटे हो ते मरहुमा ने एक टूक बायोग्राफी पेश करा चाहूं छू फ्रेंची माँ ताकि मारा नौजवान भाइयों अने बहनों समझे कि आपके शख्सियत अप्रतिम जुदा थे صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد مرزيا حسين رشيد فيد حسين رشيد إهاجاني روكياباي علي باي سيجي est né le 27 août 1938 à Majinga, Madagascar. Très jeune, Marhouma Marzia Mami est déjà influencé par son père, Baï Hussein Rashid, qui cuisine les niaz très réputés du Jamaat, déjà conséquents, c'est-à-dire dans les années 1930 à 70 de la ville de Majinga. Le 1er août 1956, à l'âge de 18 ans, elle épouse Anwar Ali Ghulam Hussein Daya, fils de Ghulam Hussein Daya Devji et Rukia Bai Sharifu à Majinga. De cette union naissent quatre enfants, Rosmin, Ashik, Nasir et Asiabe. En 1978, alors que la famille est installée à Fianna, Marhum Anwar Ali Ghulam Hussein Daya rejoint le Jamaat de Tananarive, où il se voit investir de la responsabilité de diriger le Musafir Khana Khoja Shia Ithnashiri de Chalalan Tananarive, un poste qu'il occupe avec dévouement et succès jusqu'en 1982. Et son sens du service et sa fidélité lui assurent une distinction au sein de notre communauté. Mais Marhum Anwar Ali Daya vise d'autres challenges. Ainsi, il demande au consulat de France de Tananarive la possibilité d'un rapatriement familial vers la France, ce qu'il obtint pour son couple et leur fille Asia. Le 19 octobre 1982, la petite famille est donc rapatriée en France et orienté vers la ville de Chalon-sur-Saône. Mais voilà, la vie communautaire et les traditions leur manquent cruellement. Alors, au loin, à l'horizon se profile un port d'attache vers la banlieue nord de la région parisienne, c'est-à-dire la Courneuve. C'est là que la famille Ghulam Hussein Daya pose ses valises pour s'installer définitivement en avril 1983. La même année, et assez rapidement, c'est-à-dire dès le 1er Mahi Ramazan 1983, la famille prend l'initiative d'organiser le premier Qur'an Khani à son domicile de la Courneuve et offre par conséquent le premier Iftar, consciente que les quelques familles Khoja résidentes de la Courneuve pouvaient à elles seules potentiellement constituer un petit Jamaat dans cette banlieue nord de Paris. Il est bien connu aussi que chaque famille organisera ainsi à tour de rôle les Qur'an Khani et Iftar à son domicile dans les années 1980. C'est là le commencement, si je puis dire, de la carrière de Marzia Mami à partir de cette année 1983, et elle s'assurera de s'impliquer toujours et toujours plus au service de la communauté et particulièrement à Mifilézéna. Alors qu'un local est trouvé à la rue Maurice Ravel, Marzia Mami prend la co-responsabilité de la cuisine. Elle prépare les repas, les niaz pour ce modeste Jamaat. Mahé Moram et Mahé Ramazan se succèdent au fil des ans. Marzia Mami se voit également confier la responsabilité des Qur'an Khani chez les femmes durant les Mahé Ramazan et pendant les Mahé Moram. Elle témoigne de son attachement pour les Ahlul Bayt alayhi salam en nettoyant Tazia et Alam. La
La communauté s'agrandit, les locaux de Méfil et Zénab, alhamdulillah, s'élargissent et le Jamaat se structure davantage. La famille Ghulam Hussein Dahlia est alors impliquée des parents aux enfants. Et ainsi, permettez-moi, chère communauté, de vous rappeler au passage qu'à cette époque, le fils aîné, appelé Ashik Bay Dahlia, était nommé trésorier du Jamaat. Nasir Bay, le Benjamin, lui, gère les services généraux du local. Quant à Asia Ben, la cadette et étudiante en son temps, prend en charge toute la partie traduction des documents de la World Federation que le secrétaire de l'époque, Bay Nizar Ali Kacha, et le président de l'époque, Marhoum Moïse Bay, lui délèguent en toute confiance. Je ne manquerai pas de souligner une étape très importante à mes yeux. Vers 1995, sous l'influence de Marhouma Nargis Bay Tawra, une autre grande dame notable de notre communauté, avec laquelle elle va travailler en étroite collaboration des années durant, Marzia Mami va délivrer ses services en assurant les bains mortuaires, les ghusl kafan, aux dames de notre communauté. Et forte de cette expérience, elle met sur pied dans l'actuel Mefil un comité dames qu'elle va diriger pour assurer les ghusl kafan. Récemment, nous gardons en mémoire un séminaire qu'elle a donné chez les femmes pour inculquer ce savoir. Mais bien plus que cela, il faut savoir que Marzia Mami a même été Zakira et Hussein, et que sa foi et sa passion de servir le Mefil vont la pousser à réciter des majlis et Hussein pour l'amour des Ahlul Bayt. Nous ne devons pas l'oublier. De même, Mefil et Zainab exprime sa profonde reconnaissance pour d'autres services non moins négligeables. Alors que le Mefil ne possède pas encore de logement propre à son organisation pour pouvoir héberger nos Mouliani, de 2001 à 2008, 7 années durant, Marhouma accueille chez elle à bras ouverts les Mouliani successives venant officier les Majlis de Mourlam. Durant 25 ans de sa vie, une bonne partie de sa vie, et sans relâchement, Marhouma Marzia Ghulam Hussein Dahlia s'est engagée au service de notre communauté avec cette ferveur ardente que l'on résume en Gujarati par trois syllabes lorsque nous disons « Tan, Man, Ane, Tan, Tinkankalo ». Marzia Mami nous a quitté ce monde le vendredi 10 décembre 2010 à 23h45 à Saint-Denis de la Réunion, soit le 5 Mohram 1432, la nuit de Janapéhour, gagnant sa place auprès de nos Ahlul Bayt en femme libre. Ce soir, le président Haji Azad Haider Ali et son comité exécutif, et à travers eux tous les membres de Mefil et Zainab, renouvellent ses plus sincères condoléances à toute la famille Ghulam Hussein Dahlia, en faisant droit qu'Allah subhanahu wa ta'ala accorde à la famille Sabr et Jamil, afin de surmonter cette douloureuse épreuve pour notre communauté tout entière. Me faisant également ce soir porte-parole de la famille, je transmets ce message de Bay Rosmi, Bay Ashik, Bay Nasir et Asia Ben, lesquels expriment leur gratitude pour le soutien moral et matériel de la communauté, et ils présentent leurs excuses si éventuellement Marhouma a pu offenser ou blesser qui que ce soit. De même, il demande à quiconque aurait accordé une dette aussi petite soit-elle à leur maman, une dette à leur maman, de bien vouloir leur en faire part afin de s'affranchir de cette dette et soulager l'âme de Marhouma. Mon minin, t'as jaloux sans belle raison, Marie Takri Niander. Que j'allais mon Marhouma Marzia Mami non nam l'ouchouna. તો એવા કંઈક મરહુમીના નામ તાજા થાય છે અને જાહેર થાય છે અને એ નામો આપણે યાદ આવે છે. અરે યાદ કેમ ના આવે? જ્યારે આપણને ખબર હોય કે આપણે વાકિફ હોય કે તે લોકો બધાએ મરહુમી સાથે કામ કર્યું. જ્યારે મરઝા મામીને અમુક કામ કરતા જોયા હોય ક્વિઝિનમાં, તો જરૂર સાતો સાત
ایک بیچی خادمہ ایک قوم نم نام ذکر کرشو تے چھے اپرا مرحومہ رکیا بھائی اسا گیا کہ جنہیں محفیل زینب ماں تیری زندگی نو عظیم قربانی ادا کرے گی آپ بدھائی ناموں کے جے جوڑے اچھے ایک بیچا تھی ایک پوری نسل نا نمائندہ چھے یعنی کہ رپریزنٹوں چھے کہ جے لوگوں آپی محفیل نے اوپی کریا چھے یا پھر نے کدی بلوان ماتی پر بایو تینو یادائش آ محفیل نا ستون چھے اگر آپی محفیل اکلو آگر ہوئی دی ہوئی انہی روشنی تھیں بھرپور ہوئی تو دعا دیئے آ نسل نے کہ جنہیں پتانی زندگی ماں آ محفیل نی راہ رست ماں پتانی زندگی نے قربان کریا چھے بھائیو بہنوں ایک خلاصو ضرور کریش انہیں ای مرزیم امینا مرزیم امینی آ چھلی ملاقات ہاتی جرے مرحومہ بیماری نی وجہ تین آ وطن یعنی کہ فرانس نے چھوڑو کھے پو انہیں لارینم کھاتے جاؤو کھے پو تو بس ای نظرے ترے چھے کہ اکسیجن نی آتا رہے کمیتے نا نوجوان بھائیو انہیں بہنوں پاسے جاتا فائز فاطمہ نا ہوئے کہ کوئی کوزین نا ممبر ہوئے کہ مدرسہ نا ممبر ہوئے انہیں بگیرے بگیرے ذمہ دار پاسے جاتا ہتا انہیں بڑا مرد گلتا ہتا کہ ہمیں آمیں فیل تمہارا حوالی رکھو ماویل چھے مارا بھائیو انہیں بہنوں انہیں تینے آگر بدارو تمہاری حکمہ چھے بس انت ماں دعاو کریے کہ مرضی امامی انہیں تمام مرحومین نے اللہ سبحانہ وتعالی بخشیا گئے انہیں اپا اہل بیت علیہ السلام نے نزدیکی عالی درجہ عنایت کرے انشاءاللہ ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم صلوات اللہ صلی اللہ محمد وعلی محمد صلو علی محمد وعلی اللہم صلی علی محمد وعلی صلوات محمد اللہم صلی علی محمد حاضر محفیل السلام علیکم c'est avec beaucoup de tristesse que je prends la parole ce soir pour rendre un dernier hommage à Marhouma Haji Ali Marzia Bhai Hussain Rashid qui nous a quittés le 10 décembre en pleine cérémonie de Mahé Mouram. Je ne vais pas vous énumérer toutes les étapes de sa vie qu'elle a consacrées au service de notre communauté. Nassir Bhai vient de le décrire et il y a sûrement des actions qu'elle a menées qu'on a oublié de relater. Car on ne peut pas décrire toute une vie au service de la communauté en quelques lignes. Toute sa vie durant était consacrée pour le bien-être de notre communauté. Je voudrais vous parler de Marhouma uniquement sur deux plans, sur le plan religieux et sur le plan humanitaire et social. Sur le plan religieux, sa dévotion pour la famille du prophète était sans faille. Elle consacrait du temps sans compter au Mehfil Zainab, véritable partenaire de deux ex-présidents, Marhoum Moïse Bhai et moi-même. Elle encadrait le Fayez et Fatima, organisait les majalis des femmes, s'occupait du Niaz et de l'accueil de Mouliani pendant les Mahé Mouram. Nommée présidente chez les femmes, elle a été d'un grand secours dans les moments difficiles. Elle a beaucoup contribué à la réussite du Mehfil, à tel point qu'elle mettait un point d'honneur sur le rayonnement de Mehfil Zainab à l'étranger. Elle ne supportait pas les critiques négatives obérées envers notre Mehfil. Sur le plan humanitaire et social, perçue comme un modèle de bonté, elle a consacré sa vie aux pauvres, aux malades et aux mourants, d'abord à Madagascar, puis en France. Elle était responsable du comité Goussel Kafan. Malgré son grand âge,
et fatiguée par l'usure du temps, elle n'a jamais refusé de donner le bain mortuaire, même à des personnes en dehors de notre communauté. C'était une grande dame au grand cœur, irremplaçable à tous les égards, grâce à son charisme, à son dévouement pour les autres et à sa forte conviction dans tout ce qu'elle entreprenait. Son décès marque un tournant dans la vie de mes filles Zelda. Le vide qu'elle laisse n'est pas prêt d'être comblé et le travail qu'elle a accompli restera à jamais gravé dans nos mémoires collectives. Je finis mon discours par une note positive à demi-teinte. Marhouma avait un rêve et elle m'en parlait souvent. C'était l'agrandissement de notre méfie, de réaliser quelque chose de beau, quelque chose à la hauteur et à la grandeur de nos espérances. Chose faite, nous l'avons réalisée de son vivant. Elle a pu participer en direct à l'inauguration de notre méfie. Malheureusement, elle devait nous rejoindre cet été, mais le temps ne lui a pas prêté vie. Le destin des grands hommes finit toujours par une histoire inachevée. Je répète, le destin des grands hommes finit toujours par une histoire inachevée. Signe d'un grand destin qui était le sien. Salat Muhammad. Ajat, Shodai Karbalani, Trismani, Tem, Jenabi Sekina, Salamni, Shahadetni, Majalisha, Bayoni Behno Tarafti Karamarite, Jamal Tarafti, Marhuma Marjabai Daya, Marhum Fida Hussein Daya, Marhum Kevin Bali, Marhuma Rosmin Akbar Ali Basam, Marhum Bali Hassan Ali Haidar Ali, Tem Marhuma Razia, Sher Mahmoud Mohorda Jafri Niruna Sahab Mate, Famille Yavar Abdul Rasul Ali Bai Juma Tarafti, Marhuma Rosmin Akbar Ali Basram Ni Chalismani, Marhum Abdul Rasul Ali Bai Juma, Marhuma Zainab Mohamed Ali Jivar, Tem Marhuma Sirin Bai Pir Bai Premji Niruna Sahab Mate, Famille Akbar Ali Basram Tarafti, Marhuma Rosmin Akbar Ali Basram Ni Chalismani, Tempul Marhum Mominin Wal Muminati Niruna Sahab Mate, Famille Hussein Rashid Tarafti, Marhuma Marzia Bai Daya, Tem Marhum Anwar Ali Daya Niruna Sahab Mate, Ek Bandi Shura Tarafti, Haji Anwar Ali Ghulam Hussain Dayana Varisu Tarafti, Temna Walidain Marhuma Hajiani Marzia Hussain Rashid, Marhum Haji Anwar Ali Ghulam Hussain Dayana, Temkul Marhum Sagawala Niruna Sahab Mate, Ekum Elvar Tarafti, Hazrat Ali Alayhi Salam Ni Minnatni, Famille Asghar Ali Ghulam Hussain Daya Tarafti, Marhum Anwar Bhai Ghulam Hussain Daya, Marhuma Marzia Bhai Ghulam Hussain Daya, Marhum Fateh Ali Mahmud Hussain Sharifu, Temkul Marhum Niruna Sahab Mate, Anwar Ali Ghulam Hussain Daya Na Varisu Tarafti, Marhum Pitaji, Tem Marhuma Mataji Marzia Hussain Rashid Niruna Sahab Mate, Kabristan Fanma Sipedro Akantara Mareche, Famille Zakir Sharifu Tarafti, Marhuma Marzia Bhai Hussain Rashid Mohordat, Marhum Anwar Ali Daya, Temkul Marhum Mominin Marhuminat Ni Runa Salamate. Nyas Fanma, Famille Haider Ali, Tem Famille Mengo Tarafti, Ek Nyas Karamaveche, Famille Yavar Abdul Rasul Ali Bai Juma Tarafti, Ek Nyas Karamaveche, Akbar Ali Basram Tarafti, Ek Nyas Karamaveche, Haji Anwar Ali Ghulam Hussain Daya Na Varisu Tarafti, Tem Na Walidain Haji Ali Marhuma Marzia Hussain Rashid, Tem Haji Marhum Anwar Ali Ghulam Hussain Daya, Tem Kul Marhum Sagawala Niruna Sahab Mate, Kad Nanias Karama Aviche. Pant Makul Marhum Mominin Wal Mominat Niruna Sahab Mate, Ksure Sahab Mate, Ksure Sahab Mate, اللهم عليك تسلوا على النبي أيها الذين آمنوا سلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين No.
موت کی آغوش میں جب تھک کے سو جاتی ہے ماں